fratello mi fai un kebab con lo squirt e bello nutriente che c'ha la vitamina c però capito quello che ti voglio di stare senti a me allora stanno senti a me uno il cane dell'amico mio con la ragazza che mi è venuta a trovare due cioè cosa faccio gli devo mettere il tappo in te il cazzo che lo gestisco io il cane che cazzo ne so quando devi pisciare e quando devi cagare ma che cazzo c'ha avvicinato con me ma che c'avete o lo so che ce l'avete con me su uca ragazzi oggi facciamo pulizia del viso sopracciglie oggi devo uscire da qua nuovo nuovo di pacca bella ragà solo l'inferno sopra di me c'è solo il paradiso il flow che era ansia fra te senza l'avviso innamorato di me ma è nascita ragazzi siamo tornati al top poi a milano ci diamo una bella spunturatina ovviamente vado da gente competente professionale mica vado al primo che incontro bella ragazzi siamo pronti per la serata si sono in una festa praticamente in un party bella ragà vi piaccio col trapianto il zik ma così mi fai eccitare però